nabazaniye inzira y'umusaraba. Hari ibintu nje kubabwira. Tugiye kugenda mu cyumba cy'amasengesho. Tubasengere. Muzana ibyo mufite byose. Tutere kuwiteka. Muze tugende mu nzu y'Uwiteka. Mu cyumba cy'amasengesho. Haleluya. Mureke tugende. Haleluya. Amen. Iki cyo cyumba twavugaga cy'amasengesho. Jesus! You know what I need to tell you? Buranja hari ukuntu mba numva nanaguruka. Kubera umwuka w'Imana. Ubuntu waje amahanga. Wataye ibibazo bye byacamutse. Amen. Haleluya. Buranja mbona gutya nagenza amahanga menshi. Amen. Nagiye muri Israel. Nagiye muri Egiputa. Aho Farawo yari yarafatiye ubwoko bw'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ariko yaraburekuye. Nanjye muri ayo masengesho nabigizemo uruhare. Hahiye koko. Reka twakira abashyitsi batugendereye. Mukozi w'Imana. Haguruka utwibwire. It was at this moment that he knew. He fucked up. Habari zenu? Nawasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Naitwa Emelit kutoka Njamina. Ujizangu. Sasa kitu kinaleta hapa. Baliniambia kama nilijua kama hapa hako Lusengelo mchungaji alikuwa na mafuta mengi sana. Ndio maana na mimi nakuja hapa. Mimi niko na tatizo ya kukosa mtoto. Sasa niko natafuta mniombee Mungu na mimi niweze kupata mtoto. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kama unapenda Yesu. Charlie. Things say they wise. Mureke twakire pastor guturuka i Roma aze asengereye amaturo yacu kugira ngo twinjire mu mwanya wo gutanga ibibazo. Ufate ku mazi dusenge. Achoke bofe eleshai. Mwana yitse n'ijuru. Ekipo elekilas. Ube wahaye aba bana b'Imana amaturo. Ujizangu. Ekipo leshere bofa fire. Ntabwo tuba twazanywe ahangaha n'ubusa. Ekipo elejilo kopoa. Nizere yuko ibingibi ndi kuvuga uri kubyumva. Ekile bosholoba. What? Hari ubushobozi buva mu Uwiteka. Alashiro eboba. Ube wabahaye amafaranga. What? Alakobe fa. Yo gutura. Piko le bosheloba. Nirukanye ibiceri. Nirukanye ibiceri mu mufuka yabo. Ekile bofa. Alokebo. Tubashe kubona amaturo. La shokebo. Urusengero nago rumwisosi. La sheke obefa. Tubisabye twizeye. Alakobe wa Jesus. Amen. Say they wise. Mana isi n'ijuru. Turagushimiye turaguhimba. Tugushimiye ko amaturo abonetse. Aba bana bawe wayabahaye. Ntabwo bakennye. Niyo mpamvu ibyo tubasaba byose bari ubisane. Wayabonye ngaya. Mana wakoze kuyatanga. Niyo mpamvu nyasengeye mvuga ati n'ubutaha nanda zaboneka. 70 years old man.
mu izina rya Yesu roko saki turabyinginze barako kakagarizara uyatubure roko bakarkar jamarara mu izina rya Yesu amen. Twakakira umuntu wese ufite ikibazo akakitugezaho kugira ngo tubashe kugisengera, ariko abapasiteri ntabwo bazi Ikinyarwanda, murajya mubimbwira ubundi ngende nanjye mbibagezaho mu kirimi cyabo. Haleluya. Twahera kuri uyu mumama. Haleluya. Amen. Oh haleluya. Amen. Nandi ko mundeba uko nguko mfite icyifuzo, mbona mugabo mfite mu nsengero, mbona umugabo no kuri Imana njya no bano ngo murakangara mugasenga, mbese ni kwa rukangara. Ufite ibyangombwa by'ubutaka? I am wounded too much. Ndemera mbishyireho kubera umva naragumiwe we. Ni ukuri kw'Imana nari naje mbyitwaje. Ni ukuri mwakira. Ukoze ikintu cyiza cyane. Imana igiye kuguha abagabo 16. Bakira mu izina rya Yesu. Amen. Ni ukuri. Reka twakire n'undi dukomeze. Haleluya. Amen. Amen. Nanjye uko mumbona ndakora amafaranga ntabwo nyabona, nashakaga nyine bano bapasiteri ko mubangeza icyifuzo cyanjye, nuko ndashaka imodoka n'amafaranga menshi. Haleluya. Mbere yuko uzana icyo kibazo uzanye iki? Ibyangombwa by'ubutaka byanjye byose ndabizanye. Icyo ni Imana ibishaka rero. Haleluya. Akira. Imana iraguha ifamu y'imodoka. Ahinga ariko ubonye imodoka. Nukuri. Dukomeze nawe. Haleluya. Amen. Sasa na mimi niko na tatizo, nataka muniombee nimaliza miaka 15 si yapata mtoto, na mie muniombee nipate mtoto. Nataka kuzala, mchungaji unisaidie. Hari umuntu uzi ikirimo avuze? Aravuze ngo afite ibibazo biramuremera. What? Jesus is Lord. Yashatse ubutunzi yarabubuze, ariko yaje gukorera Uwiteka. Haleluya. Sasa Yangunga ya nyumba sasa naleta mchungaji, naleta yote tukamate, muniombee. Amen. Nukuri. mwese uko tugiye kubasengera n'umwe umwe hariya n'undi hariya, buri wese turaya tumusengera bitandukanye nuko undi twamusengeye. Haleluya. Ngira ngo buri umwe wese yatangira akinjiramo hariya. Haleluya. Murabatuburiye, murabatuburiye. Mukora hangasha. Urategura mwana. Reka gushinga iri torero nago. Warabitekereje. Imana yari yamamagaye na ko Satani. Ni Imana ra. Dore imitungo we. Kadasiteri, etage, igikoni. Si igikoni no. Ikata uyu ni bibiri wibeshye. Uyu nguyu dore uyu nguyu dore yitanze nuza, yitanze umurimo uvuye nka hano. Ni hegitari se so bireba. Ukagira ikana ranje. Ahubwo se dusubira mu bindi. Urababwira iki? Ujya se wavuze twumva se. Ariko ntacyo twumva. Ukeneye abagabo, ukeneye imodoka, ukeneye inzu. Ahubwo ura muntu w'umukongomani numvisemo. Uri yawe gusobanura hano bizarangira. Wa mungano wabaradukora. Urabaradukora. Nanjye buransobanuye amafuti. Nta muntu. Ibyo bavuze byose turabakomye. Turabahaye.